چگونه شما استون را گذاشتین حکومت‌های دموکراتیک غرب ولی با جمهوری اسلامی همکاری میکنید؟ هر موقع جمهوری اسلامی در تنگنا قرار گرفته دولت سوئد درهاشو با آغوش باز به روی نمایندگان جمهوری جهل و جنایت ترور اسلامی باز کردن. بنابراین ما هر روز دیر نیست که بعد از 40 سال کارگرها امروز در خیابونن، معلمان در خیابونن، زنان در خیابونن، دانشجویان در خیابونن. داره میره دی ماه 96 در ایران با قدرت بیشتر سراسری‌تر تکرار بشه، بساط جمهوری اسلامی را برچینه، در زندانها را باز کنه، همه زندانیان سیاسی اجتماعی را آزاد کنه و جامعه آزاد، برابر، انسانی و عادلانه بسازه. با امید امروز مرگ بر جمهوری اسلامی ایران، مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر جمهوری اسلامی. خیلی ممنون. خیلی ممنون از بهرام عزیز. همونطور که اشاره کرد چند روز دیگه یکی از این جنایتکارایی که دستش به خون امثال ما آلوده است قراره بیاد تو این کشور و ازش پذیرایی بشه. ما باید توی شهر اجازه ندیم که این آدم به راحتی تردد بکنه. ما نباید اجازه بدیم که آب خوش از گلوی این آدم و سیاستمدارایی که توی سوئد دعوت کردن که بغلش کنن باش دست بدن، ما نباید بذاریم آب خوش از گلوی اینا پایین بره. اینها مسئول مرگ سهیل عربی و هزاران نفر مثل سهیل عربی هستند. همونطور که گفتم سهیل عربی حتی یک روز هم نباید توی زندان باشه، ولی خانواده‌شو از هم پاشوندن، خودشو تحت شکنجه به تدریج دارن به کشتن میدن، دچار مریضی‌های مختلف شده. نه تنها سهیل، خیلی از زندانی‌های سیاسی. ما باید جلوی این سفر ظریف به استکهلم بایستیم و صدای خودمون رو بلند بکنیم. مطمئناً در راستای همین اکسیون‌های سهیل عربی صدای ما مقابل ظریف بلندتر و رساتر خواهد بود و ما خواهیم تونست فشار بیشتری به دولت سوئد بیاریم برای اینکه اینقدر با حکومت جمهوری اسلامی سازش نکنه، اینقدر اجازه نده که ابتدایی ترین حقوق بشر رو نقض بکنن و راست راه برن. آدم‌هایی به جرم‌های واهی آتئیست بودن، خدا ناباور بودن، همجنسگرایی به راحتی توی ایران کشته میشن و امثال ظریف به این موضوع مفتخر هستن و به این موضوع اعتراف میکنن. همچین آدمی نباید توی دنیای مدرن جایگاهی داشته باشه، باید برگرده به همون جایی که اومده و به امید روزی که ما جمهوری اسلامی رو سرنگون کنیم و امثال این آدم رو به پای دادگاه بکشونیم که بتونیم به جرمهاشون رسیدگی بشه. طی این 40 سال اینها مدام در حال جنایت و جرم بودن. در این قسمت از برنامه من از نسترن گودرزی میخوام که بیاد بالا، به زبان انگلیسی بیانیه‌ای داده سازمان جمهوری بیخدایان، اون رو برای شما قرائت بکنیم. متشکرم. Thank you everyone for coming. It doesn't matter how and through which organizations we have gathered here. It doesn't even matter what our individual beliefs are. Our audience is not even the Iranian government, as we don't recognize the Islamic regime of Iran for being an illicit terrorist dictatorship. The one and the only reason that has brought us here is to address governments all over the world to use their power and influence to save an innocent human being, one who has been illegally jailed and tortured to death
by Iranian regime for simply posting his opinion on Facebook. We demand that all democratic governments who are one way or another supporting the Iranian government to stop doing so. This regime has literally taken the people of a country as hostage and tortured or issues capital punishment for expressing their opinion. The question is why? Has anybody been executed in your country for a Facebook post? Has anybody been tortured for such a crime? Then why you are silent? Why there is no international consensus to condemn the trampling of basic human rights and force the Islamic Republic to stop the imprisonment and torture and to give the people their basic rights of freedom of speech? Do you know Sohail Arabi? Do you know his crime? Do you know why he has been sentenced to death? A sentence that was decreased to 12 years jail on appeal. And why he is now in jail, enduring torture. Please return Sohail Arabi to his young daughter by putting pressure on the Iranian regime and by stopping support for the Iranian regime in an international arena. We have seen this before. Please don't let what happened to others also happen to Sohail. Mohsen Amir Aslani, the father of 2-year-old child, was executed for doubting the survival of Prophet Yunus in the Islamic way. Ali Reza Shir Muhammad Ali, another atheist, was killed in prison with 30 knife stabs under the watch of prison's guard. Sattar Beheshti, a blogger, was killed under the torture of Iranian Revolutionary Guard. If you claim that you respect the human right, the people of the Middle East, Iranian included, also are human and should have these same basic human rights. We demand Sohail's freedom from you. Free Sohail Arabi! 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 Net med Islamiska terrorregimen i Iran! Ned med islamiska terrorregimen i Iran! Net med Islamiska terrorregimen i Iran! Ned med islamiska terrorregimen i Iran! Net med Islamiska terrorregimen i Iran! Ned med islamiska terrorregimen i Iran! Free Sohail Arabi! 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 خیلی ممنون از نسترن. من اگه اجازه بدید متن فارسی بیانیه‌ای که نسترن خوند رو سریع بخونم. بیانیه آتئیست ریپابلیک جمهوری بیخدایان هستش که با همکاری ما 38 کشور دنیا در حال حاضر شاید هم بیشتر اکسیون ترتیب داده. این بیانیه اونها هستش. مهم نیست ما از طرف چه سازمان یا سازمان‌هایی امروز در اینجا جمع شده ایم. مهم نیست عقاید ما چیست. حتی مخاطب ما حکومت ایران نیست. ما رژیم اسلامی ایران را به رسمیت نمی‌شناسیم، زیرا که یک سازمان تروریستی اشغالگر است. تنها چیزی که مهم است و ما را به اینجا کشانده است تا دولت‌ها را مخاطب قرار دهیم نجات جان یک انسان است که تنها و تنها به خاطر انتشار یک پست در فیسبوک زیر شکنجه رژیم اشغالگر ایران در حال جان دادن است. مخاطب ما شما دولت‌ها هستید که از رژیمی حمایت می‌کنید که مردم یک کشور را
تنها به خاطر بیان عقایدشان اعدام و شکنجه می کند. چرا؟ آیا در کشور شما تا به حال کسی به خاطر انتشار یک پست در فیسبوک اعدام شده است؟ آیا زیر شکنجه شما جان داده است؟ چرا از کشوری حمایت می کنید که ابتدایی ترین و کوچکترین ارزش های انسانی را زیر پا می گذارد؟ آیا می دانید سهیل عربی کیست؟ آیا می دانید جرمش چیست؟ آیا می دانید چرا حکم اعدام گرفته بود؟ آیا می دانید چرا 12 سال حبس دارد و هر روز زیر شکنجه سپاه تروریستی جمهوری اسلامی است؟ سهیل تنها و تنها به خاطر انتشار یک پست در فیسبوک در حال جان دادن است. سهیل را به دختر کوچکش بازگردانید. به رژیم ایران فشار بیاورید تا سهیل را آزاد کند. دست از حمایت این رژیم اسلامی ستمگر بردارید. جوانان ایرانی دیگری همچون محسن امیر اصلانی که متأهل و دارای یک فرزند 2 ساله بود، در سال 93 تنها به خاطر شک در داستان زندگی یونس در شکم نهنگ اعدام شد. علیرضا شیر محمد علی به جرم آتئیست بودن در داخل خود زندان توسط رژیم ایران با 30 ضربه چاقو به قتل رسید. ستار بهشتی وبلاگ نویس زیر شکنجه سپاه جان داد. سهیل عربی و هزاران جوان بینام و نشان دیگر تنها و تنها به خاطر عقایدشان زندگیشان پای جوبه های دار یا زیر شکنجه سپاه پایان می‌یابد. اگر حرف از حقوق بشر میزنید فقط برای مردم خود نزنید. مردم کشورهای ایران، افغانستان، عربستان، سوریه، عراق و 10ها کشور دیگر هم انسان هستند و حقوقی دارند. ما آزادی سهیل را از شما می‌خواهیم. در این قسمت از برنامه من از میلاد دعوت میکنم که بیانیه نبع اعدام، بیانیه مشترک نبع اعدام اکسموسلم و کمپین آزادی زندانیان سیاسی رو قرائت بکنه برای شما به زبان انگلیسی. Now I invite Milad Resaeimanesh to the spokesperson of Exmuslim to read the joint statement of Exmuslim campaign to free the political prisoners in Iran and the International Committee Against Execution. Thank you. The Statement of Free Sohail Campaign, August 17, 2019. Today, August 17, 2019, the Free Sohail Campaign organized rallies and protests in several cities of the world and invited all of us to come together. Sohail Arabi is in prison since November the 7th, 2013, with the allegation of insulting the Islamic sentences. He has ended substantial various kinds of physical and mental tortures ever since. His mother, Farangiz Mazloum, has been captured by the regime since July 22nd, 2019 for reporting his son's situation and making Sohail's voice heard around the world. In Iran, under the authority of the Islamic Republic, and in many other countries governed by theocracies such as Afghanistan, Pakistan, Somalia, Nigeria, Saudi Arabia, Yemen, and Brunei, the blasphemy or offending religious sentences is punished by execution or other several convictions. According to the report of United States Commission on International Religious Freedom, USCRF, on 2017, there are 71 countries with the law to criminalize and prohibit
blasphemy. We who have joined the international campaign to free Sohail Arabi announce that blasphemy is not a crime. Freedom to criticize the religious belief is an inseparable part of freedom of speech. Today, religion is more like a corrupt business network rather than a personal belief. And criminalizing persecution and punishment of its criticized are integral part of its industry. In many countries with Islamic establishments, the citizens are deprived from freedom of speech, and criticism of Islam has terrible consequences. Sohail Arabi and Sina Dehqan are two examples of people who have been sentenced to imprisonment and executions, respectively, with conviction of blasphemy. Nowadays, religion has an important role in representing political and social freedoms, and anyone who fights for freedom cannot disagree this fact. We announce our demand as follows. 1. Immediate release of Sohail Arabi, Farangiz Mazloom, Sina Dehqan, and all prisons of consequence and political prisons in Iran. 2. Abolish of criminal law regarding blasphemy in all countries and granting unconditional freedom of speech to the people. 3. Removing all regulation and rules that restrict criticism of religion all around the world. 4. Prohibition of any religious verdict that order murdering atheists and criticism of religions and persecution of any individuals, institutes, or government that issue such a verdict. We strongly condemn the Islamic Republic of Iran representing atheists and the critics of Islam. And we call upon all people of the world to support Iranian citizens struggling to free Sohail Arabi and all other prisoners of conscience and political prisoners. Free Sohail Arabi. Thank you for listening. Free Sohail Arabi! Free Sohail Arabi! Free Sohail Arabi! Free Sohail Arabi! Thank you. خیلی ممنون از میلاد. من ازتون اجازه میخوام که این بیانیه رو که میلاد خوند به زبان فارسی هم بخونم، چون بیانیه‌ای که خودمون نوشتیم و برامون اهمیت داره. بیانیه‌ای که کمپین آزادی زندانیان سیاسی، نهاد اکسموسلم و نهاد نبع اعدام مشترکاً نوشتن برای این اکسیون. کفرگویی جرم نیست. امروز 17 اوت 2019 در نقاط مختلف دنیا اکسیون‌های اعتراضی برای آزادی سهیل عربی وبلاگ‌نویس زندانی در ایران فراخوان داده شده است. او به دلیل توهین به مقدسات اسلامی از 7 نوامبر 2013 در زندان به سر میبرد و تحت انواع فشارهای روحی و جسمی قرار داشته است. مادر وی نیز فرنگیس مظلوم به دلیل انعکاس صدای فرزندش از روز 22 ژوئیه 2019 در بازداشت به سر میبرد. در ایران تحت حاکمیت جمهوری اسلامی و در کشورهایی که مذهب در حکومت نقش دارد، نظیر افغانستان، پاکستان، سومالی، نیجریه، برونئی، عربستان سعودی، یمن، موریتانی، توهین به مقدسات یا کفرگویی مجازات‌های سنگین حتی مرگ به دنبال دارد. بر اساس گزارش کمیسیون ایالات متحده برای آزادی بین‌المللی مذهبی در سال 2017 در 71 کشور جهان موارد سختگیری یا دیدگاه‌های جرم‌انگارانه در رابطه با توهین به مقدسات و کفرگویی وجود داشته است. ما شرکت کنندگان در اعتراض جهانی برای آزادی سهیل عربی اعلام می‌کنیم که توهین به مقدسات و کفرگویی جرم نیست. آزادی کفرگویی و توهین به مقدسات بخش جدایی ناپذیری از آزادی بیان است. امروز دین قبل از آنکه و پیش از آنکه یک باور باشد، یک سند بزرگ مافیایی است که سرکوب و اعتکاف به جنایت تحت عنوان مقابله با کفرگویی و توهین به مقدسات بخش مهمی از تولیدات آن است. در بسیاری از کشورهایی که دولت‌های اسلامی حاکمند،
شهروندان از حق ابتدایی آزادی بیان برخوردار نیستند و نقد مذهب عواقب خطرناکی به همراه دارد. سهیل عربی و سینا دهقان در ایران دو نمونه از کسانی هستند که به اتهام اهانت به مقدسات در شبکه‌های اجتماعی، یکی به زندان و دیگری به اعدام محکوم شده است. امروز مبارزه برای آزادی با مبارزه همه جانبه با مذهب و نقش مخرب آن در سرکوب آزادی‌های سیاسی و مدنی گره خورده است. در اعتراضات 17 اوت ما خواستهای خود را به شرح زیر اعلام می‌کنیم. 1. آزادی فوری سهیل عربی و فرنگیس مظلوم و سینا دهقان و همه زندانیان سیاسی و عقیدتی در ایران. 2. لغو مجازات کفرگویی از همه قوانین کشورهای دنیا. آزادی بی‌قید و شرط عقیده و بیان. 3. لغو همه قوانینی که انتقاد به مذهب را در هر نقطه جهان محدود می‌کند. 4. ممنوعیت صدور فتوا و احکام مذهبی به منظور قتل و کشتن بیخدایان و منتقدین به مذهب و تحت پیگرد قرار دادن هر شخص و دولت و ارگانی که چنین احکامی صادر می‌کند. ما جمهوری اسلامی ایران را به دلیل رفتار سرکوبگرانه با بیخدایان و منتقدین اسلام شدیداً محکوم می‌کنیم و مردم آزاد جهان را به حمایت از مبارزه مردم ایران برای آزادی سهیل عربی و کلیه زندانیان سیاسی و عقیدتی فرا می‌خوانیم. خیلی ممنون. من از اندیشه دعوت می‌کنم که همین متن رو به سوئدی هم قرائت کنه. Hej vänner och alla gästkämpare. Tack för att ni stannar kvar och är med oss. Uttalandet av Fri Sohail-kampanjen 17 augusti 2019. Hedelse är inte ett brott. Idag, 17 augusti 2019, har Fri Sohail-kampanjen organiserat möten och protesterat i flera städer i världen och uppmanat oss alla att enas. Sohail Arabi sitter i fängelse sedan 7 november 2013 med anklagelserna om att ha förolämpat de islamiska helgonen. Han har uthärdat olika typer av fysisk och mental tortyr sedan dess. Hans mor Farsi Maslum har sedan 22 juli 2019 arresterats av regimen för att rapportera om sin situation och för Sohails röst att höras över hela världen. I Iran, under den Islamiska republiken och i många andra länder som styrs av teokrati som Afghanistan, Pakistan, Somalia, Nigeria, Saudiarabien, Yemen, Mauretanien och Brunei straffas blasfemi eller kränkande av religiösa helgon med avrättning eller annan sträng bestraffning. Enligt rapporten från den amerikanska kommissionen för internationella religionsfrihet 2017 finns det 70 länder som har lagar för att kriminalisera och förbjuda blasfemi. Vi som har gått i den internationella kampanjen för att befria Sohail Arabi meddelar att blasfemi är inte ett brott. Friheten att kritisera religion är en oskiljbar del av yttrandefriheten. Idag är religion mer som en korrupt affärsnätverk snarare än personlig tro. Och kriminalisering och tal och straff av dess kritiker är en integrerad del av denna industri. I många länder med islamiska anläggningar berövas medborgarna från sin yttrandefrihet. Och kritik av islam har fruktansvärda konsekvenser. Sohail Arabi och Sina Dehqan är två exempel på personer som har dömts till fängelse respektive avrättning med anklagelsen blasfemi. För närvarande har religionen
för närvarande har religion en viktig roll i att förtrycka politiska och sociala friheter. Alla som kämpar, jag betonar, alla som kämpar för frihet kan inte bortse från detta faktum. Vi har följande krav. 1. Omedelbar befrielse av Sohail Arabi, Farangis Maslum, Sina Dehkan och alla samvets- och politiska fångar i Iran. 2. Avskaffande av strafflagar om blasfemi i alla länder och beviljande av villkorlig yttrandefrihet till människor. 3. Avskaffning av alla lagar och regler som begränsar kritik av religion över hela världen. 4. Förbud mot religiös dom som förordnar mord på ateister och religionkritiker samt att varje individ, institution eller regering som utfärdar sådana domar blir åtalade. Vi fördömer starkt den Islamiska republiken i Iran för att ha förtryck ateister och kritiker av islam. Vi uppmanar alla människor i världen att stödja iranska medborgarnas kamp för att befria Sohail Arabi och alla andra samvets- och politiska fångar. Fri Sohail-kampanjen. Tack för mig. Ned med islamiska terrorregimen i Iran! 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 Fri Sohail Arabi! Fri Sohail Arabi! Fri Sohail Arabi! Fri Sohail Arabi! Fria politiska fångarna i Iran! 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 Ned med islamiska terrorregimen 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 i Iran! خیلی ممنون اندیشه عزیز. قبل از اینکه میخوایم جمع بشیم یه عکس دست جمعی بگیریم و برنامه رو تمام کنیم، قبل از اون یه صحبت کوتاهی هم رضا سرلک داره. اجازه میخوام که خیلی ممنون که حوصله کردید، یه قسمت‌هایی رو احتمالاً متوجه نمی‌شدید. خیلی ممنونم که تشریف آوردید، خیلی ممنونم از حوصله‌ای که به خرج دادید. اجازه بدید صحبت‌های رضا سرلک رو کوتاه بشنویم تا بریم به سمت پایان برنامه. مرسی. ممنونم که تا اینجا حوصله کردید. من یک صحبت خیلی کوتاهی دارم به انگلیسی. امیدوارم که متوجه بشید. اگر چیزی متوجه نمیشید من بعدا بهتون میگم. We have gathered here for a human lawsuit for Sohail Arabi. But our protest, our gathering is not only for Sohail. Our protest is against the anti-human and fossilized religious laws of the Islamic Republic. Our protest is strongly against the existence of Islamic Republic, a fascist regime that has imprisoned hundreds of people in its prisons and torture centers without any rights, and only because of the blasphemy and criticism of religion. The Islamic Republic is fundamentally corrupt. The Islamic Republic is fundamentally corrupt and inhuman. And the only way to get rid of religion and superstition, discrimination and inequality, and torturing and execution is to make people aware of their human rights. Don't be indifferent to our destiny. Believe to fight another day for freedom. Free Sohail Arabi! Free Sohail Arabi! Free Sohail Arabi! Free Sohail Arabi! مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر جمهوری اسلامی! ممنونم. خیلی ممنون رضا عزیز. لطفاً جمع بشید که عکس دست جمعی بگیریم. خیلی ممنون که اومدید امروز.
حضورتون خیلی عالی بود. عکساتون به همه جای دنیا مخابره میشه و این حرکت که در 38 شهر دنیا حداقل دارن